Swrangsalo IGM complex bai khopjak Horijan Colony ni kwtal Horijan Quarter no songchai rwkha Montri Okra Doctor Manik Saha. 2 crore 93 lakh rang bai kaichi quarter songchai rwjakha. A salo khorok chukuni yago a sorkari abasan yapharwi rwjakha. A pandao kok narwkna phuru Montri Okra saklaikha, hasteni simi kwrwi lukurokno kaham tongthai rwnai agirogo slogan khwnamani, kwrwi lukurokni bagwi khorang tisamani bo khwnakha. Phiyaba hasteo 2018 bisini ulni simi lukurok soi soino haphangni samung nugwi mankha. Aboni bagwi lukurokno misil tei sobarok khlainani nangya tei slogan bo rinani nangya. Montri Okra teibo sakha, keboni bodolrok job kwrwi hwnwi chiriklai tongo, phiyaba haphang kaham kheno samung khlaiwi tongkha joto phasing naharwi. 2018 bisini simi 2024 bisi jora haste haphangni kwbangma thaio 13,600 sorkari job rwjakha, aboni saka tongo contractual tei outsourcing ni job. Montri Okra teibo saklaikha, job kwrwi jwngjalo kwlai tongmani aborok thik khlai manglak. Tei job rwmani logio sikla siklirokno Stand Up India ni samung bwtang bai khlaiwi training riwi economy ni bwkhaktwi self reliant khlaiwi tongkha. Aboni logio dalbidal self help group ni bwkhaktwi kami hati rogo samung khlaijak tongkha. আবার সংস্থানও করছি, চাকরি দিয়ে শেষ করতে পারবো না আমরা। এন্টারপ্রেনারশিপে start up India, stand up ইন্ডিয়ার মাধ্যমে অনেক আমাদের ছেলেমেয়েরা এখন ভালো ভাবে তারা জীবনযাপন করছে। চাকরি দিয়ে শেষ করা যাবে না, কিন্তু আমরা এদিকে চাকরিও দিচ্ছি, আবার এই ব্যবস্থা রাখছি। এসএইচজি গ্রুপের যারা আছে, আমাদের গ্রামীণ যে অর্থ ব্যবস্থা, সেটারও আমরা উন্নত করেছি। মাত্র 4,000 থেকে 5,000 গ্রুপ ছিল আগে এসএইচজি, আর আজকে সেই জায়গার মধ্যে প্রায় 46,000 গ্রুপ হয়েছে। আমরা বিভিন্নভাবে আর্থিকভাবেও সাহায্য করছি, রিভলভিং ফান্ড দিচ্ছি, কোটি কোটি টাকা ওনাদের যাতে ডেভেলপমেন্ট হয়। এবং মাননীয় প্রধানমন্ত্রী কিছুদিন আগেও বলেছে যে এই যে আমাদের মহিলারা যারা আছে তাদের আর্থিক মান উন্নয়ন আমাদের করতেই হবে এবং সেই দিশায় উনি কাজ করছেন। A pandao samung khlainairokno twiwi bo sakha Montri Okra, bo sakha BJP haphang tabuk jora samung khlainairokno 25% DA rwkha, aboni bagwi sanmung khlainani nangliya, agi rogwi misil khlainani nango. Tei joto samung khlainairokno samung bai jorani bisingo joto samung painani nangnai hwnwi sakha. Bureau Report, Kok Khorang.